Para king malagwang kapaldanan ng Ines Sunga, Jerome Tayag, Anita Chodin, at hanggang kamag-anak at kakaluguran tamong masakit. Para king alang anggang kapainawan dareng kaladwa dari Norma, Ma Virginia, Agido Salonga, Charles Daniel Zilafro, at hanggang kaladwa king purgatorio. Anting beto nga pamilya ning Diyos, may tipon-tipon tamungan, king lagi ning ipa, amponing anak, amponing banalay Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginuda mong Jesucristo, ing lugod ning Diyos, ating pamakiyagon ning banalay Espiritu, manatili asanang parati kay kayungan. At kaya kaante mo rin. Kakaluguran king mit mong kapakumbaban, at king kataymikan daring kay kadamong pilubluban, ganagandalang ngeni at sisyan ding sa blada mong kakulangan. At aduan tamo king ginuing kalam ng pakalulu at kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos sa may payang tutu at kaya kayo kapatad, uli mi kasala kumbina, kingisip, amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karin sablang Anghel Ampong Santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala nagatangan sana king biye alang angga. Amen.
Manalangin tamo. Uy pami amiyayangat karing kalulo, inganak mong Yesus di natangyaketi kekeng yato, anting talasuyo ring sablang malugod karing alangagyo. Kaya bena daptan mong igalang mila at dinan ulaga ring mayna, ding alangagyo at ding mapakumbaba, at tanggapan ing maging metong busal da. Ipayabot mo nga saupan mila at pagnasaning saup da. Uling tigtug mo muna man ing pakalulo mo kay kami. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Pamamasang ibating libro ng Sirak. Anako, magpakumbaba ka king kang obra, at aluguran da kang may gitpa king mapamye regalo. Lalo kang magpakumbaba kabang mitatas ka kabilyan, at manakit kang kalam, arapaning Gino. Uling bistaman maraguling upayaning Gino, katutula na pamurin ing kapakumbaban. Alang panulo para king sakit ning mata sa lub. Uling migyamot na keya ing dewakan. Ingisip ning taong biyasa, diri nanong ulagaring kasebyan, ating makiramdam masalese, ikakatulane ning matalino. Ingamano ning Gino. Salamat, King Diyos. Para po keng dalitang pakibat, O Diyos, pauli ning kekang kayapan,
ginawa kang tuknangan para ka ring maluka. Ulitan tayo po. O Diyos, pahuli ng kang kayapan, ginawa kang tuknangan para ka ring maluka. Ding taong matulid, tumulala at magsaya arapaning Diyos. King tulara, kuli sakla at terakla pa. Dalit kayo king Diyos, puriyan niyang kayang lagyo. Gino, ing lagyo na, magsaya kayo arapan na. O Diyos, pahuli ng kang kayapan, ginawa kang tuknangan para ka ring maluka. Yaing iba, radetang alang tata, at karing babaeng may balo, yaing tagapagluwaluda. Makanyan niya ing Diyos, amanoknangan, ketang banal at templo na. Atin niyang tuknangan, para karetang alang tuknangan, at dingbihag, ilwal na laking sukulan. O Diyos, pahuli ng kang kayapan, ginawa kang tuknangan para ka ring maluka. O Diyos, pepabal mo ing dakal lauran, binayo mesi kanan ing may namong balayan. Kanita ing kekang balayan, karin menakit yang tuknangan. Ulinaning kekang kayapan, di nga tsuking kalipitan, elang misakitan. O Diyos, pahuli ng kang kayapan, ginawa kang tuknangan para ka ring maluka. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kayo miras, antimoy ing pangaras daring Israelita, king meto nga bundok, amalyari rang dasan, ding panamdam. King bundok ning Sinai, ayatinaping mikakaluko, dulom at pisak, at angin amasikan. Matning tiyup ning trumpeta, at siwalang magsalita, penigapura ing eno dimdam metong pang amano na. Dapot ikayo, ikwayong miras, king bundok ning Sion, at king syudad ning Diyos sa mabye. King maligayang Jerusalem, kambering mabilang-bilang aanghel na. Miras kayo, king masayarang pamitipon ding bibilang ng panganin ning Diyos, makasulat alagyo, karinbanwa. Miras kayo, king Diyos, sa ukumda, ring sablang tao. At miras kayo, karing espiritu da ring taong banal, aganap, ami pabanalan. Miras kayo, kang Jesus, amitatag, king bayong kasunduan. Hamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapungin iban parangalan ng maya pabalita. Itangan po, ipa ginuning banwat labwat, pasalamatan da ka, uling pepakilala mo karing taong musmus, ing emo pepakilala karing mga biyasa. Hallelujah, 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 hallelujah.
panatiliya ke kayo. at kekaan timurin. Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Misa na yaldoning Sabat, may kumbirayang makipangan ni Jesus, king balening metong karing pamuntok, daring pariseyo, at pegmasdan ding miyamasamas ding daw. Apagmasdan ng Jesus nung makanano lang mamili, karing luklukan pandangal ding mapila na may kumbira. Selita ne karela nga niting talimhaga. Nung kimbira na ka ning ninuman king metong akasalan, may pipilinan ing luklukan pandangal. Magkang, ating may kumbirang mas marangal kesa keka, at lapita na kaning may kumbira keka yung adwa, at sabihan na keka, pabustan may ing luklukan mo yung taong ini, may pakarine kakanita, at king pe kamara yung luklukan karin kalukluk. Ing masanting mong daptan, na yung may kumbira ka, yung lukluka, king pe kamara yung diling luklukan. Kanita lapita na kaning mengumbira at sabihan na keka, kakaluguran, keni ka king kabisera. Mirangal ka kanita, king harapan daring aliwang bisita. Uling ninumang magmatas, mi babaya, ating ninumang magpakumbaba, mitas siya. Sinabi na namang Jesus, king mengumbira kaya, nang magtao ka, mo kukumbiran ding kekang kakaluguran, oring kekang kapatad, oring kekang kamag-anak, oring makwaltang siping mong bale. Uling kumbiran da ka naman at kanita, miyablasanan ka king depat mo karela. Dapat ning magtao ka, ring kumbiran mo, ilaring pakakalulo, ring lumpo, ring pile, at ding bulag. Minuan ka, uling ila era ka ayablasan. Ablasanana ka ning Diyos keng sublilang miye ring banal. Kakaluguran ing mayap ng balita ning kegatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayabayabak po kay kayong ang sabla. Atin ko pong meto nga karanasan na eko akalingwan ng gangeni anting meto nga pare. Inya pong misan, pepasahop ya po ing meto nga kapatid kong pare kanako na magmisa ko king metong nang sako pa baryo king kayang parokya. Okay mo po kanako ta. Total, ala na ko man po kasing misang Dominggong gat panapon king dati kong parokya. By the way, yung amanwan kong parokya, aliwa po yung pao. Ing dati kong parokya, ing mumuna kong diling parokya, yapin po ing Bulakus, Masantol. Tutalala na ako man pong misang Dominggong gat panapon, king dati kong parokya, king peka mumuna kong diling parokya, inyatingwanan kepo, ining kapatad kong pari, ang makadestino kanita, king Kabalenan, Masantol. Nasopan ke, king misang baryo na king kayang parokya. O ini po ing eksena, bayo ing misa. O ining eksena, papark ko na sana po ing saken ko, king harapan na ning bisitas o ning chapel a pagmisan ko. O ning ating mumunang saken, bayo ako. Ating mumunang magpark, asaken, bayo ing kanako. Pinenayan ke po, iting driver na ipark na ing saken na. O itapin, apark na po ing kayang SUV. Kaso, ating dita ka problema. Pinark na po ing saken na pero siklon na po ing buong parking lot ka rin. Na ang yang atlong saken, atlong kotse, pwede la pong may parking lugalayta. Baloy po inyang tipa na king saken na, niting driver, aba, babae. Lupa yang may impluensya, makwalta. You know, sometimes, yung mga rich, yung mga ibang rich, sometimes, sila ay cannot be rich. May itipong babae, late 50s na edad. Katipa na king sakyan na, pansinan ko makamaputiya, bala mo magserbia, king misa ra king baryura. Biglat ke po ing side
window na ning saken ko, at nga kung may nga mano, kaniting babae, kaniting tao, excuse me po, sister, okay na po ba kanyan pa nga park? Ing saken yo? Nga kung malumemeng migsalita kaya, aba, kabira-bira, miglitan, yaya ka na ako, nga nang may nga mano, aba, nga na, may akakit, okay yayan, nga nang makanyan, okay yayan, nga na, kay ba't ikwa na akong betingan? Bangis na, sigpang na ako, betingan na ako pa po, ni pakarine ko. Inya ako naman po, menupaya na ako mo, pigpasensyan ko niya mo po, iting tao. To cut the long story short, king malagwang pa mga mano, meninto na ako mo pong aliwang lugar na pwede kayong ipark ing saken ko. Baloy naman po king masantol, karing baryo. Nung ating kayong kamagana ko, tao masantol kayo ni nasisimba, ding lugar ka rin, mga kitid la, maskup la. Nepo, so menton kong aliwang lugar, pwede kong pipag-park. Hanggang medyo malaw siya, okay na ka na ako, maglakad na ako mo, nga ako king sarili ko. And this is what happened next. Kalub ko king bisitas, anong nuka rin ko magmisa. Kalub ko king chapel, anong nuka rin ko magmisa. Selubungan da ako po ring mapila na Chapel Pastoral Council, ding CPC, king baryong ita. Menyiklod la ka na ako. Mengasda niya po itang babae. Ako pala ing magmisang pari. Pagmasdan ke, at neking karine, abe. Marine ya, may kaduling isipan ng gewa na. Aba, may akakit yan. Okay na yan. Nga naka na ako, atakwa na akong betingan. Marine ya, may kadisipan na. Uling king naging astana. Inya po yatang ena na atis. Bayong misa lepita na ako. At may nyawad yung dispensa. Among, pasensya na ko po, eko po balo, na pari kayo. But I told her, it's okay, sister. Nga ko, it's okay, nga ko po kaya. Pero sana po, sister, next time po, eko po mapagmatas. Biyasa ko po sana makipagparang taong masalese, karing kalupa yung tao, nga ko. Baliyo po, believe it or not, inyang mismong Santa Misa na liturhiya ning Amano, Liturgy of the Word, pamamasa na, metong ya po ka rin magmamasang lektor, ining babay, aba inyang yan ang mamasa, ining babasa na, apas siyag masalese. May kaduling isipan, inggewa na. Oy, tanapi naman. Ing may pasag ebanghelyo ngening Domingo, tuturo na kay katamo nung makananong magpakumbaba, mabiyasang magbaba. At bawaga na mo naman po niti kay katamo na nung ninuman kanu kay katamo ing titas na ing pilit ing sarili na mibagsak mibabaya. The gospel today teaches us about humility and warns us that who exalt themselves shall be humbled. Nga na. Pamagpakumbaba. Mababa. Baliyo po, konsolasyon na po king biyeta mo, ang tinganak na ni nga pong ginuwe, kaya katamo, konsolasyon na po king biyeta mo, na nga pong ginu, papanigano po, matutulaya, karetang taong biyasang magbaba. Ne po, our God is a God who is on the side of the humble and lowly people. Pagana po, may papalala, ring mapagpakumbaba. Ing bili daring mababa, siguradong payapa. Ding mipapala, retang biyasang magbaba. Ing bili daring mababa, yang tune, payapa. Ding maluka, ding mababa, mitasla. Dapot ding masama, ding mapagmatas, mibabala. Atin pong kasebyan king English nga na, the higher you fly, the harder you fall. Nga na po, the higher you fly, the harder you fall. Bagaya po iti karing taong ingastada, arroganti la, mayabang la, mapagmatas la. Pag anaka po, kay katamungan, abe ko kaniti, ne po. Tapo sana mapagmatas. Bala ka, potang mapagmatas ka, potang biglang misakab ka, mibagsak ka, makalunos ka. Tapo sana ugali o maging panugali, itang maging mayabang. Kasi balo mo potang mayabang ka,
lalapit ka pa mo, daratang ka pa mo, ding taong makakilala kay ka, tunggal-tunggal karela, mamakola, mimiwas lang. Sabi ra po, ing mayabang nga tao po kano, pilit na kanong titas ing sarili ng bangko. Ing mayabang, mayangin yang tao. Mayangin. At tinta mo po nga hus, king amanong siswan, king kapampangan ka ring taong mayangin, nano, paratot nga tamo. Paratot, magparatot ne naman. O ita, mayangin ne naman. Nga tamo. Mayangin, buri ng sabyan, alang katuturan, alang laman. Pasintabi po kaniting amanong gamitan ko, mayangin, alang laman, alang katuturan, may ngari ang atot yan. Ingatot, alayang bayat, alayang substance. Na po, may ngari ang lobo, agad-agad susulapo yayan, at agad-agad mamakbong yayan. Ing Ginoo, agkatane ing balang metong ngeni kay katamong, nabiyasa tamong magbaba, magpakumbaba. Bakit? Uling ing tune kapag kumbaban, ing balang metong kay katamo, king kapamalatanan iti, akakawata lang kalulunusan at asusopan. I believe the virtue of humility helps us to acknowledge that everything comes from God. Minsan po, mag-drive-thru ko po king meto nga fast food. Late lunch na puta, maranop na ako, inya mag-drive-thru ko. Kabang panenayan ko po yung order ko, king kilub ning saken ko, bigla-bigla ating kakatok. Kingawang na ning saken ko. Kayakit ko king kakatok, anak yang lalaki, magtindayang sampaga. Mekad, ay eksperyensya yun ay tiyaranasan yun Katok ning katok king saken ko, kayakit ko kaya. Biglat ke ing side window ko, kay ba't titindano ka na ako, pasaliwa na ako, kareting sampagang daralana. Baliyo po, king kaurasan na ita, king pamikatago na ita, ay isip ko, pota eya mo kabud magtintay nga na kay ni, nga ako king isip ko At inakong preconceived ideas kaniting anak, isipan ko pota magpalimos siya mo naman nga na kay ni, nga ako. So inggewa ko, sibiyanan kay anak nga ako, o sige, dinanda na kamong 20 pesos, kay ba't makona ka na, nga ako. Sige, dinanda na kamong 20 pesos na, kay ba't makona ka, nga ako. I told him that I will give him 20 pesos and disappear from my sight. Bang kanitay na mga bala ka na ako, bang kanitay na ako pangabalanan pa. Baliyo po, king kaurasan na ita, antita akong tigtugan marimlang danom. King sinabi na ning anak ka na ako, nga na pong may kibat ka na ako ning anak, kay ba't kung may nga mano kaya, nga na, Sir, pasaliwan ko po, kareting titinda kong sampaga, pinabili na pong ima ko, nakapilan man, eko pumana ko at magpalimos, inyamanin tunan ko. Nga na, I was humiliated by what this little boy said. I was humiliated by what he said. Antida kong tigtuganan, marimlang danom king kaurasan. Ito, simpliya mo po yung paganakanan yung kay katamong pamamasa ngayon Domingo, king balang metong kay katamo. Mabiyasa tangan sana pong magbaba, magpakumbaba, ulingi nga pong Ginoo, itamungan po, antabayana nakatamungan po. Let us all be humble. Why? Because God is on our side. Let us be humble. Nung eka humble, naning miras keka, po taking sobra mo katas, mibagsak ka, misakab ka. Let us all be humble, or else we will stumble. Talagad kawangan po. Sasalbantaya ko, King Diyos. Diyos, igpang may payang tutu, dinalang king banwat yato. At ang Yeso Kristo ng anak ng bugtong nga ginutamo, pengagligin mo payan ng banal na Espiritu, mi bait kang Santa Mariang Birhen, dinasalalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubriyang mebye, pepayta siya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiya ampong mga mate. Sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubrang meding mete, at king bealananga. Amen. Bustan yung ding muna, karing panalangin tamo king iba,
ilaring tawli at malating dili king matana ning tao. Karing balang kayaduanan ngayongan pong maniga po, Ginu me kakeni at iligtas mo kami. Ulitan niya po. Para kingke kaming yatu, ring mayupaya, mi parangalan la at ding mapakumbaba, malalawe lang mababa. Ganakan mo la ring mapakumbaba, ipanalangin ni Keka o Ginu. Ginu eka. Ginu, kingke kaming yatu, ring kalulu lalo lang maging kalulu, at ding makwalta, lalong mikukwalta. Ganakan mo la ding tutong maluka, at ding mangailangan, ipanalangin ni Keka o Ginu. Keni at iligtas mo kami. Ginu, karing pibale-balemi, dakala ring taong masakit, ding matuwa, at ding mayna, at malumbe, maralas lang mipaing burisan at mipaing gulutan. Ganakan mo la ring sablang daralan kasakitan, ipanalangin mi Keka o Ginu. Ginu meka keni at iligtas mo kami. Karing dakalabansa, kaya bene ingke kami. Dakala ring alang pibale-bale, at takas aalamang batong piyulunan karing buntukda. Ganakan mo ngan o Ginu, ipanalangin mi Keka o Ginu. Ginu meka keni at iligtas mo kami. Dakala ring anak at taong atin ng edad, ang mabibiye mo karing lansangan at karing pamatudtud. Dakala ring bihag, ang may kalingwana, ganakan mongan, ipanalangin mi Keka o Ginu. Ginu meka keni at iligtas mo kami. Tanggapan na saning Diyos, ingkapasalamatan ng Lourdes Pineda and family, Trina Yazon, para king Aldoning Kebayta ng Verna Paras, para king personal akayadwana ng Allen and Elena Infante, Emeline Guevara Angeles, Leila Abiog, Michael Angelo Lopez, Paz Swing, Evelyn De La Rosa, John Andrew M. Pineda para po king matagumpi ng pamag-exam king MedTech. Para king malagwang kapaldana ng Ines Sunga, Jerome Tayag, Anita Chodin, at hanggang kamag-anak at kakaluguran tamong masakit. Para king alang anggang kapaynawan dareng kaladwadari, Norma, Ma Virginia, Agido Salonga, Charles Daniel Zilapro, at hanggang kaladwa king purgatorio. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu meka keni at iligtas mo kami. Ngayon ipuadwan taming sarili tang kapagnasan. Ginu pakiramdaman mo sana ring panalangin da ring manalig Keka. Sopan mo kaming ganak kang kayabe mo, karing peka malati karing ke kaming kapatad. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen.
nuestra misa, porque tu vida es nuestra vida. Manalangin kayo kapatad, baning kay kadamong daon, matanggap ya arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sa aning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamang kasaplala, ang namabilog ng Santa Iglesia. O ginumanano na sanang iting banal na daon, iyatad na kay kami, ing kay kang kasaplalan at gampanan karing puso me, ing pangako ng kaligtasan. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong ginume. Amen. Ing ginumanatili yake kayo, At keka ante mo rin, iyat nayo ring puso yo, makayat na ano king ginu. pasalamatan dayeng ginuwa Diyos namo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dagang parati, at numan karino iba Diyos kingalangang gatlubos mayupaya. Hangyang pigtak sila na kaning meto ketawan, sindumo ingke kaming kekang pamaglugod. Ikaing minye kaganapan king ke kaming kakulangan. Ika mo naman ing mitubod king magligtas karing sabla. Ing sinugo mo nga na kene aliwa ke kami, bistaman may kilupa king pamikasalame. Biriyan mo itiban akit me, king ke kaming pangataw ing anak mong katulan. At tanggapan mo kaming mitmong lugod, kalupaning makapasubali mong lugod keya, migit king sabla. King kayang katapatan binalik ng pasibayo ing tulaning kayang pamaglingap, ake kaming binating inyang pepaing gulutan daka. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka at ngaming ang kakanta. Ngitnuyain banwa, ngitnuyain yaku, ingke kang ligaya. Hosanna, Hosanna, ing kakatas, katasan. Hosanna, Hosanna, ing kakatas, katasan. Tunay ka pinbanaloy, bay kin panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, banbarage kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyene karing king disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikungan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Badning Apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kay ka, at binyaning kalis karing kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at minom ko kanide. Iti ang kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Hami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa may patawaran na ring kasalanan, dapta niyo iti, bilang kapigaganakan kanako.
Hing misteryo ning kasalbandayanan. Cristo metea, y Cristo sinublia, y Cristo datangya, datangyang pasibayu. Inyang ini gaganakan mi, way baing kamatayan at pamanyobli ng mebya ng anak mo, darawon miya keka, iding dinape ning biye ating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming bagamwa mo, kingi kami ngan sanang mi sulusulo, king katawan at dayang Kristo tipo na nagaming anding metong ning banali Espiritu. Ganakan me, o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ing ke kaming Obispo, i Pasiano ing ke kaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan miya naman ing anak mong inorma, hinaus mong meko na ketiking yato. Antining king binyag meteya kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sa naging kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawan at manena yang subling miya, at ding sablang meyangu na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mo ngarapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya be ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose ing kayang malugod at tapat ay esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, Isan Judas Tadeo ake kaming patulunan, at hinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan na kambenat kaya ipang mayupayang tutu kagumning banal ay espiritu pupurian dakat parangalan banggaman kingalan ng Andi mo pong anak ng inampun ning kay katamong malunus ang Gino, maus tamong enikeya karingamanong tiro na kay katamo. Ipamihat subangwa isambanyeng lagyu kumu natangke kami ing kayarian mo ipamingkwan ang loob mo ketiking yatu aking banwa ipamingkwan ang loob mo hingkakanan ni hingaldo aldo
Ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, hingalongeni. At ipatawad mo ke kami, ring salami ke ka. Handing pamamata, wadmi, karing mikasala ke kami, emu ke ipay, sa ulking tukso, nunay kabusking maro. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, ban king kasupan ng kang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan king banyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiye at magari manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka mo rin. Ipakita po ngayon misasan metong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kong ang sabla. Maraming Diyos, amilala ko, kasalanan niya ako. Makaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, amilala ko, kasalanan niya ako. Makaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, amilala ko, kasalanan niya ako. Niyo, Yesu Kristo, ing Kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, nuwan laring mayaws king dulang ning Kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako.
Dakakauke-ka, inya pagdulakan dakakingkekang santuaryong panakit ko inayamu. Alaming banwa, alam na ning Diyos, makaya pagdating yato. Naring daranong king lubog, naring daranong king tulang, umeta ng mong isulong, ingenaling Mayap ka king lugod mo kingge, kabi pupupuryan na ka, pasalamatan na ka ke kapag-agimbe ko at manalangin ko ka. Alaming banwa, alam na ning Diyos, makaya pagdating yato. Paring daranong king lugod, paring daranong king tulang, umeta na mo isulong, inggenaling Announcements. Our parish joins the Catholic Church throughout the world in commemorating the feast of the Nativity of the Blessed Virgin Mary on September 8. In our province, Pampanga, we celebrate this feast in memorial of our Archdiocesan patroness, Virgen de los Remedios. In preparation for these feasts, may we enjoin our parish community to come for the Triduum in her honor on September 5, 6, and 7, from Thursday to Saturday this coming week before the 6:30 evening masses. Highlighting the commemoration of this feast is the 63rd anniversary of the canonical coronation of Virgen de los Remedios, with the celebration of the Holy Eucharist, which will take place on September 8, Sunday, at the Provincial Capitol grounds at 3:30 in the afternoon. Other details as necessary will be announced during our forthcoming masses. Thank you. Talakag tapo. Manalangin tamo. Ginuming Diyos, makatalakad kay keti arapan mo anting bisitang kimbiraning anak mong Yesu Kristo king kayang dulang. Salamat kay ka at tinggap na kaming ena inatulan ni kinonde na. Agyamang ing kasalpantayanan me, malino at maralas keng titikol magkapilit tuki kaya. Ipayabot mo muna man kay kami ing tanggapan milang anting kakaluguran at bisita ring kalulu at ding may na. Antimonong makanano mo keng tinggap. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong ginume. Amen. Ing ginuman atiliya kay kayo, At keka ante mo rin. idukuyo ring buntukyo at manigapu king bendisyoning Diyos.
Nung pagnasantayang miye ing ginubusal tamo, metong yamo ing lugal ang makayakma kay katamo, ing tawling lugal ding taong biyasang sumuyo. Alang lugal ban magkunwari ing maging aliwa king tune itamo. At harapanan ning Diyos, binatang malati, alatang ayang kaminan, nanuman merito. Iti sanang panlalawe maging ke katamuya, kambe ning bendisyon ning mayupayang Diyos, ingit pa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing banalamisa, midaune, umen ako ngani king kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos.